Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah maghrib rahimakumullah, ikhwan fatwidin, adik-adik ingkang kula tresnani, alhamdulillah sesarengan ngujaken roh syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih wonten kalenggahan dalu punika Allah tansah paring kesehatan ingkang sampun tumanduk dumateng panjenengan dalasan kula, sehingga wonten kalenggahan dalu punika kula panjenengan sami saged sesarengan nindakaken salat maghrib berjamaah dipun lajengaken thalabul ilmi. Mugi sedaya pangibadahan menika katampi dening Allah minangka amal saleh kula panjenengan sami. Allahumma amin. Shalawat ugi salam mugi tansah katuraken dumateng uswah pambekas anbiya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumampir dumateng keluarganipun, para sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in lan sedaya pendherepipun insyaallah kalebet kula panjenengan sami. Jamaah rahimakumullah, langsung kemawon nglajengaken napa atur kula men nggih menika menjadi orang istiqomah. Dados kalau sampun wonten pembahasan lah cara untuk menjadi orang yang istiqomah itu bagaimana. Lah niki kang penting jemaah rahimakumullah. Kalau sampun klaturaken kados pundi yang namanya disebut para pemenang Ramadan menika nalikanipun masuk wonten Syawal, Dzulqa'dah, ibadahipun menika tasih ngajeki, tasih dipun jagi, diistiqomahi. Saya sholat dalunipun, darus Qur'anipun, nggih infak sedekahipun, sinaosa mboten kados Ramadan, ananging panjenengan tasih ngajeki. Menika ingkang dipun sebutaken tiyang ingkang tasih istiqomah. Lah sameneika dalu punika jamaah rahimakumullah masuk wonten bab ingkang kalih, bagaimana menjadi orang yang istiqomah. Amargi kawontenan gesang sameneika estu jamaah rahimakumullah, awrat, sangat awrat. Untuk menjadi orang-orang yang istiqomah itu memang butuh berbagai cara untuk menjaga. Yang pertama, maka untuk menjaga istiqomah kita itu mau nggak mau harus tholabul ilmi, khususnya dalam masalah agama. Lah caranipun kados pundi? Monggo nek sae nom-noman saged ing pondok pesantren nggih, saged kuliah mendet prodi bagian pendidikan Islam, napa mendet jurusan tafsir Quran utawi syariah atau dakwah, monggo. Ananging kula panjenengan pun sepuh ngaten niki nggih sagedipun nggih namung nderek pengajian satu ke pengajian yang lain. Ngaten ta Pak nggih? Masalahnya mboten mungkin kalau jenengan nika badhe nggih memungkinkan, tapi awis-awis tiyang ingkang semangat sepuh menika badhe kuliah di bidang agama. Estu wonten beberapa contoh niku wonten para orang yang mu'alaf yang sudah berumur karena ingin mendalami Islam, dia belajar sungguh-sungguh nggih kathah ya. Ananging secara umum menika nggih kados nek Kyai sepuh nika rajin ngrawi wonten pengajian nika pun alhamdulillah. Mila monggo jamaah rahimakumullah. Kados pundi asring dipun aturaken para ustadz wonten hadis sahih Muslim nika, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahlallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang bepergian menghadiri majelis ilmu, majelis zikir, maka Allah akan mudahkan jalan menuju surga.
Teng mriki jam rahimakumullah yang luar biasa kanggenipun kula panjenengan sami kanthi ngaji. Ngaji niku nuwuhaken satu ilmu. Ilmu menika ingkang saged mbikak cakrawala berpikir. Baik jenengan mengilmui bidang umum atau bidang agama. Nek para ulama nyebataken mencari ilmu umum itu fardu kifayah. Tapi kalau mencari ilmu agama dawahipun fardu ain, wajib setiap diri seorang muslim. Thalabul ilmi faridatun minal muslimin dal muslimat. Golek ilmu itu wajib mungguhi wong Islam lanang, wong Islam wadon. Teng mriki jam rahimakumullah. Thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat. Artosipun Islam menika dipun tuntunaken saking Kanjeng Nabi Muhammad SAW untuk selalu belajar dari ayunan sampai liang lahat, dari masa kecil jam rahimakumullah sampai liang lahat sampai tua. Betul wonten lerenipun jadi jam rahimakumullah. Mila yen panjenengan ingkang sepuh-sepuh rawi wonten pangaosan, wonten taklim ngoten niku nika termasuk bagian nuhoni dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila sebagai penyemangat insyaallah Bapak Ibu jenengan ngrawuhi majelis zikir, majelis ilmu menika Allah akan mudahkan jalan ke surga. Dengan ilmu niki jenengan menika ingkang nuhaken nggih menika nata satu kalau kula aturaken mindset, cara berpikir, cara bertindak, berlaku nika akan tetap berbeda. Nggih gampangane tembung niku kados nika lho Pak. Nek teng bela diri niku nek lagi ajaran ngono kok makine luar biasa. Nek sing wis pendekar-pendekar niku malah luwe tenang, luwe wicaksana. Tapi nek sing lagi-lagi murid dasaran ngoten niku kesenggol sithik nantang piye. Nggih napa mboten? Seringe kan ngoten niku. Wates wingi ini kok kula niku wonten jadwal ngisi, Pak. Delalah kesanggrong kalian napa? Supporter sepak bola. Teng dalan kuwi wis dalane kaya dalane dhewe, Pak. Mobil-mobil saking arah utara nggih berhenti, selatan nggih berhenti. Kula nggih bingung wong jadwal kula niki ngisi maghrib. Akhiripun napa? Kula medal saking aspal ngantos teng Siti niku kula. Terus jualan ngoten niku. Lah pripun malih? Amargi macet. Bar niku wonten jalan terobosan terus kula lewat jalan terobosan niku alhamdulillah. Niki kula nggih pireng jarene wah los lari-lari niku wis angel kandhanane pun angel. Mila monggo jam rahimakumullah. Semakin orang itu mendalami ilmu, dia itu semakin lebih santun, lebih napa nggih lembah mana. Nggih sami kadang-kadang tiyang ini lagi ajaran agama. Saking semangate kok nggih nyuwun sewu. Kadang-kadang mudah membid'ahkan orang lain. Rumiyin nyuwun sewu jam rahimakumullah nalikanipun kula tasih sinau wonten Jogja kok kanca-kancane kok kadang-kadang ora kaya ndekne unah iku hati-hati lho Mil. Itu bid'ah lho itu nanti. Apa wae sithik bid'ah, apa sithik bid'ah. Saking jengkelku loh. Kamu itu belajar agama sejak kapan? Kamu baru nyadar saat kuliah toh aku. Kalau saya nggak muluk-muluk lah. Sejak kecil saya itu sudah belajar agama. Saya itu merambungkan diniyah saya itu 6 tahun. Tambah lagi dengan apa daurah-daurah yang lainnya. Kalau nggak niku jam rahimakumullah. Kamu lagi belajar agama, semangat itu. Teng mriku jam rahimakumullah. Memang orang itu kalau belum mendalami, nggih, biasanya itu kan kadang-kadang wonten sok. Tapi orang-orang ingkang nglenggono, wah aku urung mampu, biasa malah sae. Malah nek kepara mboten pirsa, nyuwun pirsa kalih ingkang paham ngoten. Niki nuwuhaken satu ilmu jam rahimakumullah. Mila kanggenipun kula panjenengan, orang-orang yang istiqomah itu dia itu harus berilmu. Artosipun nindakaken samukawis, oh iki haram to, oh iki halal, iki sunah, iki makruh. Kanthi makaten saged
Oh ini fadilahnya seperti ini. Kalau ibadah duha punya fadilah seperti ini. Wirid dzikirnya kalau pagi nggih jazakumullah khairan. Teng mriku jam rahimakumullah. Karena ilmu. Kenapa kalau ilmu agama itu fardu ain? Iya. Amargi ilmu agama itu membahas masalah pengibadahan, misalkan urusan sholat, rukun, wajibipun wudhu. Karena kalau kita wudhu nggak sesuai dengan rukun itu tertolak, termasuk sholat kita. Ya. Sholat itu juga butuh ilmu. Kadang-kadang wonten kula sering ngeruh bocah-bocah niku wis keri. Begitu imam niku wis ruku Allahu Akbar. Dene tekoi langsung melu ruku. Loh, kan keliru. Padahal yang namanya sholat itu dimulai dari takbiratul ihram, dipungkasi dengan salam. Lah kudune orang mau ngejar waktu peh imame iku wis ruku langsung melu ruku. Ya harus takbiratul ihram Allahu Akbar lagi langsung ngikuti imam. Teng mriki jam rahimakumullah. Mila kanggenipun kalau panjenengan sami monggo. Kados pundi nek orang-orang yang berilmu itu tetap akan berbeda. Kados wonten Quran surat Al-Mujadilah ayat 11 nika yarfa'illahu ladzina amanu minkum waladzina utul ilma darajat. Allah akan meninggikan orang-orang yang beriman dan berilmu beberapa derajat. Akan berbeda jam rahimakumullah. Seorang dokter dia hafidz Quran, maka statement-statementnya niku masya Allah jam rahimakumullah. Dia itu akan selalu pendekatan sakit itu bahwasannya semua ini adalah dari Allah. Dan yang menyembuhkan itu juga Allah. Kita itu hanya lantaran. Misalkan jenengan nek bika khusus konsultasi dokter dengan dokter Muhammad Natsir. Dia itu selalu memberikan konsultasi secara islami jam rahimakumullah. Karena apa? Dia backgroundnya itu memang Islamnya kuat. Sehingga dia itu jadi seorang dokter. Artinya apa? Orang sakit itu dia melihatnya tidak hanya sekedar karena bakteri, virus. Enggak. Dia ada pendapatannya apa? Itulah Allah terkadang memberikan satu, yaitu ujian pada kita untuk meningkatkan keimanan. Bisa jadi Bapak Ibu selama ini kita itu sehat walafiat, untuk mengingat Allah itu kurang. Tapi dengan sakit ini jenengan baru merasa nikmatnya sehat itu luar biasa. Sehingga jenengan di saat sakit makan rasanya pahit, tidur nggak nyenyak, badan rasanya pegel, linu pun sakit semua. Itu merasakan bagaimana nikmatnya menjadi orang sehat. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Lalu nikmatku yang mana yang kamu dustakan? Dengan cara seperti itu orang itu akan lebih mantap, enak. Oh iya ya, betul dok. Selama ini mungkin saya merasa sehat, tadi enjoy saja. Tapi begitu saya sakit, pikiran saya yang tidak anak saya masih kuliah, yang ini masih SMA, ini SMP, ini masih SD, butuh. Nanti saya menjaga kalau sampai Allah takdirkan saya sakit sampai mati, nanti gimana? Rasa takut itu memang ada dok. Sehingga saat saya berdoa, di saat sehat dengan saat sakit itu akan berbeda. Doa saya itu akan lebih terasa. Lalu nambahan Pak. Orang yang sakit itu doa ini pun ingatkan itu. Ya kasus seorang pegawai swasta yang dia punya posisi supervisor. Gajinya tiap bulan diwawancari dia 10 juta. Neng pas kena hempasan ekonomi global, pabriknya tingkat nasional juga tutup. Akhirnya di PHK. Sehingga dia menjadi Grab Pak. Yang dia bisa Grab, ngelamar rono-rono mboten wonten tempat, akhirnya dia apa? Grab. Setelah diwawancari apa? Setelah Anda merasakan, memang secara rezeki sangatlah kurang. Tapi secara rohani saya merasakan nikmatnya menjadi seorang hamba Allah. Nikmatnya menjadi seorang hamba Allah.
Karena kalau dulu saya berangkat, saya kerjakan ini, sudah pasti setiap bulan gaji saya dengan tunjangan 10 juta. Tapi kalau hari ini saya di PHK, belum jelas rezeki saya. Maka setiap kali saya itu berangkat untuk ojek saya, Masya Allah, dia dengan taksi online zaman Imakumullah. Kebetulan dia punya mobil. Dengan taksi online akhirnya apa? Dia selalu berdoa, ya Allah, hamba-Mu berangkat mencari rezeki halan thayyibah. Berkahilah ya Allah menjadi rezeki yang baik untuk keluarga kami. Rezeki yang halalan thayyibah ini menjadikan anak-anak kami, istri saya nanti itu menjadi hamba-hamba Allah yang selalu taat kepadamu. Doanya luar biasa Pak Bu. Karena apa? Dia terkena sandungan ujian, kena PHK. Mila kanggenipun kelenjenengan sami, itulah ujian Allah. Maka kalau ayat Allah yang sering kita dengar, walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsi minal amwali wal anfusi was samarat wa basyirish sabirin alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inilah orang-orang yang kena musibah, dia itu akan lebih banyak pasrah pada Allah dan dia akan berlaku sabar. Maka inilah Allah menghapus dosa-dosanya karena dia itu ridho, ikhlas, rela menerima kalau ini semua Allah yang menghendaki. Tapi nggih wonten tiyang biasa sehat diweni lara nesu-nesu. Lah niki yang mbakipun malah pikantuk napa? Kebencianipun Allah. Padahal bagi orang yang dia saat kena musibah, ujian dan dia mau bersabar, maka Allah akan menggugurkan dosa-dosanya. Ingkang nomor kalih jamaah rahimakumullah. Supaya kita ini bisa istiqomah, perbanyaklah amalan-amalan ibadah, baik yang wajib atau sunnah. Bagian itu sudah saya terangkan kemarin full. Dari mulai sholat 5 waktu berjamaah, sholat lail, sholat sunnah yang lain, tilawatil Quran, infak sodakoh, memberikan takjil lan sanes-sanesipun monggo. Niki masuk bulan Dzulqa'dah. Niki tanggal pinten niki nggih? 18 napa 17 ngene niki? 17 nggih, Pak. Nggih, nah mboten 17 18 insyaallah niku. Tanpa sadar tahu-tahu kita sudah di pertengahan Dzulqa'dah. Bismillahirrahmanirrahim kita akan masuk wonten Dzulhijjah. Dengan ilmu maka kita akan menyongsong nanti Dzulhijjah ini. Amargi napa? Hadis pangandikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten sahih Bukhari Muslim, mamin ayyamil akhabu ilallah wa in qala min hadhil ayyami asyar. Tidak ada ibadah yang lebih dicintai Allah yaitu kecuali ibadah yang dikerjakan di 10 awal bulan Dzulhijjah. Monggo Pak. Niki hadisnya pun hasan sahih, muttafaq alaih, dirawikan, nggih, diriwayatkan oleh Bukhari Muslim. Jadi nek jenengan pun pikan Bukhari Muslim itu udah mantap dulu jamaah rahimakumullah. Karena seorang ahli hadis Bukhari ini kok saking Bukhara, nggih. Nek sakniki wonten Tajikistan, Pak. Itu Masya Allah. Dia saat mencari hadis, Pak, meskipun dia itu berada jauh, dia bukan seorang sahabat, bukan tabiin, bukan tabiut tabiin, tapi setelahnya, tapi dia bisa menemui di sana ada tabiut tabiin, ada tabiin yang dia itu mencari hadis. Satu hadis dia bisa berkelana jarak ratusan ribuan mil ya tempuh. Kalau dia mendapati orang yang memberikan hadis itu akhlaknya tidak baik, dia tidak mau mengambil. Nuwun sewu jamaah, dia tidak mengambil. Coba bayangkan. Contoh misalkan, satu saat dia itu menemui, dia ada hadis yang ini
yang seseorang ini itu dia telah mendapatkan hadisnya, didatangi. Ternyata betul begitu di rumah agak jauh, orang ini dari kejauhan itu sudah dengan kudanya, sehingga kudanya itu ngiring-ngiring moro. Ternyata dia itu ngapusi, terus didatangi Bukhari. Wahai fulan, kenapa engkau kok dengan cara seperti itu akan memberi makan kudamu? Iya, memang aku kalau enggak saya bohongi seperti itu, kudaku nanti ini tidak mau datang ke sini. Tahu dia itu membohong seperti itu, sudah dia tinggalkan. Wis ra kanggo hadise. Karena dia itu telah membohongi dengan seekor hewan. Begitu telitinya aja rahimakumullah Bukhari itu. Jomene kok dadi wong anu kok dusta. Wong ngapusi kewan wae tidak digunakan. Makanya rahimakumullah. Dari jumlah yang dikumpulkan itu 60.000 hadis kurang lebih. Yang dimasukkan itu berapa, Pak? Saking ditelitinya hanya 7.000. Ini perjuangan Imam Bukhari itu luar biasa. Yang dia punya murid yang cerdas jenius yaitu Muslim. Sehingga muridnya inilah yang meneliti, Pak. Akhirnya kalau hadis itu sudah Bukhari Muslim itu akan lebih mantap. Kalau mau kelaturakan, mamin ayyamil akabu ilallah. Tidak ada amalan yang dicintai Allah kecuali amalan dikerjakan apa? Min hadhil ayyamil asyar. Yang dikerjakan pada 10 awal bulan Dzulhijjah. Sahabat bertanya, walal jihadu fisabilillah. Wal jihadu fisabilillah. Nek cara gampangan pun terus pundi ya Rasul? Nek dibanding kali tiang yang jihad fisabilillah. Rasulullah jawab, walal jihadu fisabilillah. Meskipun dibandingkan orang yang berangkat untuk jihad fisabilillah, pahalanya itu masih besar orang yang mengerjakan ibadah di 10 awal bulan Dzulhijjah dari tanggal 1 sampai 10. Loh niki Pak. Padahal jenengan pirsa dhewe. Nilai orang yang mati syahid itu seperti apa? Orang yang berangkat bepergian untuk berjuang di jalan Allah. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hei orang beriman, kata Rasulullah. Orang-orang beriman, maukah aku tunjukkan sebuah perdagangan yang bisa menjauhkan dari siksaku yang pedih? Allah meneruskan, apa itu perdagangannya? Tu'minuna billahi wa rasulih, beriman kepada Allah dan Rasul. Setelah itu wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, berjihad di jalan Allah dengan harta dan jiwa raganya dan nyawanya. Yang demikian itu termasuk orang-orang yang beruntung. Ini jamaah rahimakumullah. Kalau mau sahabat nyuwun pirsa, wal jihadu fisabilillah ya Rasul. Bagaimana jika dibanding dengan jihad fisabilillah? Rasul jawab, wal jihadu fisabilillah. Ini tasih koma jamaah rahimakumullah. Illa rajulun kharaja binafsi wa malihi falam yarji min dzalika min syai'in, kecuali seseorang yang berangkat jihad dengan harta dan nyawanya kemudian dia pulang tinggal nama, artinya mati syahid, baru menyamai Pak. Artosipun luar biasa Pak. Nek wonten yang berangkat jihad dengan hartanya, dengan siap jiwa raganya, ning delalah isih urip, hartane entek isih urip, itu masih lebih besar yang beribadah di 10 awal bulan Dzulhijjah. Lah niki maksud kula. Mari niki diistiqomahi. Kenapa kok sampai 10 itu luar biasa? Pada Quran surat Al-Fajr, wal fajr wal layalin asyar, demi waktu fajar dan 10 malam yang ke-10, walayalin asr,
Dan malam yang 10. Nek wonten tafsir Ibnu Katsir disebutaken malam yang 10 nika nggih menika malam 10 dari tanggal 1 sampai 10 Dzulhijjah. Niki jam rahimakumullah artosipun monggo. Karena di sini keutamaannya itu berkumpulnya ibadah-ibadah. Mangke teng mriku jenengan ibadah biasa salatipun wonten takbiranipun jenengan mangke tanggal 9 wonten saum Arafah terus mangke tanggal 10 jenengan salat Idul Adha bar niku mbelih napa khiyah hewan kurban. Saudara kita yang berangkat haji di sana sudah melakukan wukuf nggih to nggih. Terus mangke teng Muzdalifah, terus balang jumlah di Mina, dia melakukan ibadah haji. Di sini kumpulan ibadah haji yang luar biasa. Yang berbeda dengan bulan-bulan yang lainnya. Maka 10 awal Dzulhijjah ini monggo Pak Bu. Mangke jenengan nek ngendikanipun Kanjeng Nabi, berlelah-lelahlah kamu beribadah di 10 awal Dzulhijjah. Berlelah-lelahlah. Nek cara kene berlelah-lelah niku napa Pak? Wis nek basane wis paribasan ki ibadah ngasih tele-tele wis. Gampangke ngoten niku wis ngasih tele-tele. Di 10 awal bulan Dzulhijjah. Mila kanggenipun kula panjenengan sami jamaah rahimakumullah niki ibadah yang luar biasa di 10 Dzulhijjah niki nggih nika wonten ibadah udhiyah. Kalau kita mau mengeluarkan hewan kurban. Sama-sama mengeluarkan duit Pak. Seumpami jenengan derek kurban sapi. Niki pun wonten pinten kelompok Pak mriki Pak? 4. Nek tahun kolomben pinten? 7. Kok kaceke mek separo niki? Apa ekonomi nggih niki nggih? Biasane 7 kok kurange kudune ya 6 ngono. Utawi panggah tetep 7. Dados niki nembe sekawan berarti. Niku pinten RT pinten RW Pak niki Pak? 1 RW. 2 RW. Nggih, alhamdulillah. Disyukuri tasih ada orang-orang yang mau melakukan untuk hewan kurban. Artosipun ngaten jamaah rahimakumullah, sami-sami ngedalke harta. Jenengan bin irifak 3,5 juta. Lo jenengan membeli hewan kurban 3,5 juta. Maka pahala itu masih besar yang 3,5 untuk hewan kurban. Niki jamaah rahimakumullah. Ini kan butuh ilmu. Dados kangge jenengan istiqomah untuk selalu kalau bisa setiap tahun itu kita mengeluarkan hewan kurban. Itu termasuk istiqomah. Nggih kados ingkang viral ning kalih. Seorang tiwat naminipun Mbah Poniem, nenek-nenek sepuh jenengan pirsa griyane ya Allah Pak lantainipun tasih saking siti angel to nggih sakniki omah kok siti ora ketang diplester niku pun peser kasar lah tani niku mboten isih siti kok lemah biasa mboten tembok ning gedheke mawon jumene kok diterobos karo napa nggih celeng diterobos mentok we remuk ngandhape niku pun bolong-bolong pun rapuh ora ana TV gandoke dapure niku nggih mung biasa ora duwe kompor gas nganggene mung kayu biasa kasuripun nggih mboten mung saking tikar pun prasaja saestu ning Mbah Poniem niku Masya Allah Pak, setiap tahun dia mengeluarkan hewan kurban 1 ekor kambing. Pisanan dengan nabung piyambakipun saged mundhut. Setelah itu piyambakipun tumbas cempe Pak. Terus cempene niki dingon setiap tahun piyambakipun ngedalkan hewan kurban kok tuku cempe meneh. Keadaan kemampuan ekonomi ngaten tapi semangat kados ngoten niku. Artinya dari sini seorang ustadz yang menerima Mbah nyuwun sewu pangapunten nggih Mbah padahal wonten tiang-tiang ingkang langkung mampu saking jenengan kadang-kadang boten ngedalaken jenengan kang ngeten kok tasih ngedalke arep matur nek jenengan ku miskin arep ngono lho ora tekan ustadz kok jenengan tasih nganu nggih sedaya niku ukuranipun boten
mampu no mboten, sing penting mau atau tidak. Kula mung sederhana mawon Pak Ustadz, kula kados ngeten iki mung kepengin benjing di akhirat kula dipapanke tempat sing penak kali Gusti Allah. Ngoten niku masyaallah. Kepengin ditempatke tempat sing enak kali Gusti Allah. Cara berpikir yang sederhana, lugas, tapi niat bersih jam rahimakumullah. Dari tidak mampu dia itu mengeluarkan seperti itu. Mila nek jenengan sing viral setiap tahun niku wonten Banjarnegara, satu desa niku. Padahal keadaanipun ekonomi orang-orangnya biasa. Ya ana sing buruh, petani, ASN, nggih, wonten sing pengusaha, tapi keadaan secara umum ku sederhana. Tapi orang-orang sing buruh nyuwun sewu pendapatan 70, 60 ribu, dia sisihkan 10 ribu ditabung setiap hari nih. Niki wonten kelompok-kelompok, wonten sing marani. Jadi ini pun di manajemen kados ngoten niku. Masalahnya nek jenenge duit ini terusnya kan panas, Pak. Angger dicekel ku mesti cepet entek. Lha mboten? Gitu. Tapi nek wis diparani ben dina enggak 10.000 wis paribasan duwe dhuwit 70 ditabung 10 kari swidak mbah piye carane kan ngoten. Ternyata nyuwun sewu jam suana itu hampir Masya Allah. Daging kambing sampai berton-ton, daging sapi juga ngantot didalke teng luar daerah. Karena apa? Kesadaran mereka yang luar biasa. Dia paham bahwasannya ini ibadah yang paling dicintai Allah, yaitu menyembelih hewan kurban. Ya Fatimah, bangunlah dalam hadis. Lihatlah hewan kurbanmu. Sesungguhnya tanduknya, bulunya, kukunya besok akan menjadi saksimu di hari kiamat. Dalam hadis yang lain, ya Rasulullah, apa yang didapati orang yang berkorban, sungguh Allah akan memberikan, yaitu pahala sebagaimana banyaknya bulu yang menempel pada kulitnya. Jangan sakit ngitung Pak kulit ini, bulu nih Pak. Dan sungguh hewan kurban sudah diterima di sisi Allah sebelum darah itu mengalir di tanah. Niki jam mako mila kangge pun kula panjenengan sami monggo. Di hari Nahr tanggal 10 sasampunipun salat Idul Adha jenengan nindakaken teng mriku. Ning nek memang orang mampu meneh gimana lagi? Wong nek jumhur ulama nyebataken niku dawahipun sunnah muakkadah, kecuali Imam Hanafi ngendikaken bagi mereka yang mampu punya harta kok tidak mau berkorban, maka wonten hadis dipun sebutaken nggih menika man kana lahu sya'atan fala yudhi fala yaqrabana musallana. Barang siapa yang dia itu berlimpah harta kok tidak mau mengeluarkan hewan kurban, maka jangan dekati tempat sujudku, jangan dekati masjidku. Artinya Rasulullah itu benci. Rasulullah itu marah. Wong wis diparingi rezeki kok ngono wae kok ora gelem mensyukuri. Inna a'tainakal kautsar. Satemene Allah iku wis paring rezeki kathah banget. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Dan jika kamu menghitung nikmatku tentu kamu tidak akan bisa menghitungnya. Wa sholli li rabbika wanhar. Amargi Allah pun maringi rezeki ingkang lupir kados mekaten. Rezeki niku mboten namung bondo mawon nggih. Rezeki itu bisa kesehatan. Rezeki niku garwa ingkang salehah, suami yang saleh, anak-anak yang salehah. Rezeki itu hidup yang tenang, tentram, sinaosa. Rezeki mung pasan. Niku rezeki, Pak. Rezeki itu keimanan jenengan di saat ada azan berkumandang, jenengan tinggalkan semua pekerjaan, jenengan ambil wudhu, terus jenengan bergegas ke masjid, ke musola, menunaikan sholat 5 waktu berjamaah. Itu rezeki. Karena tidak semua orang bisa mendapatkan rezeki seperti itu.
Termasuk hadiripun jenengan tolabul ilmi, dimudahkan langkah jenengan. Berangkat, oh iku ono pengajian, nek kono itu namanya rezeki. Kalau kan sering matur rumiyin, berapa banyak anak-anak muda yang namanya Himalaya bisa didaki, Merapi bisa didaki, Lawu bisa didaki, Gunung Sumbing didaki, yang jauhnya ratusan kilometer. Tapi begitu dari rumah hanya 300 meter, 500 meter, dia nggak bisa mendaki. Padahal masjidnya tidak setinggi itu. Tidak mampu, jamarahimakumullah. Berapa banyak orang yang goes setiap hari, setiap minggu dengan seragamnya, kilometer sekian, puluh kilometer, enjoy dengan seragam. Tapi kenapa dia kok berat untuk menghadiri yang namanya pengajian, berat menghadiri untuk sholat 5 waktu? Itu rezeki jamarahimakumullah, berbahagialah. Kalau Allah memberikan rezeki hati jenengan yang dimudahkan oleh Allah, di setiap ada panggilan azan jenengan ambil wudhu segera ke masjid, itu rezeki. Karena hati yang bersih itu bagian dari rezeki. Mila kanggenipun kalau panjenengan sami jamarahimakumullah monggo pilih ini adalah bagian keistiqomahan jenengan neka napa memperbanyak ibadah. Ingkang nomor 3, berkumpulah dengan orang-orang yang soleh. Penting Pak niki Pak. Bi'ah. Kalau kita itu bi'ah dengan orang-orang sing anu niku wis pun. Contonipun pun ngeten mawon. Kalau gadah contoh seorang ustadz teng Mojolaban. Singkat cerita dia punya tetangga. Tetangga niki nyuwun sewu, nome senengane ngombe ciu, dem-deman, Pak. Dia sudah punya anak ya ora mari-mari, Syekh mendem-deman sampai dia itu sakit berkali-kali, di rumah sakit berkali-kali. Terakhir nih pun nyuwun sewu sampai dia itu paru-parunya kena sampai anu napanku keluar darah nih pun. Sehingga pun saking rumah sakit, opnam pulang, kanca kula sing ustad menika tilik teng griya. Pripun Mas kabaripun? Alhamdulillah Pak Ustad sae. Lah pripun sakite nggih ngendikane dokter pokoke kula sakniki dilarang boten angsal umben-umben meneh. Oh ya alhamdulillah. Ra ya iso to nggih dongake Pak Ustad mugi saged. Wong terose nek mboten iso ninggalke niku ora usah berobat wae, doktere ngoten. Alhamdulillah. Ya tenanan ya Mas. Nggih bismillah mugi-mugi mampu ya. Wis tak dongake muga-muga ya jenenge Allah saya maringi umur panjang, tobatan kanthi saestu insyaallah Allah bakal napa dosa-dosa sing biyen. Amin amin. Niki yang datang itu seorang ustaz. Ning begitu kanca-kancane sing dem-deman teko, piye Bro? Ya ngene iki. Aku saiki rantoke ngomben-ngombenan. Oh iya ya aja dhisik. Awakmu urung sehat kok. Ngono nek sehat ora apa-apa, mek jine sithik-sithik. Sak sloki, rong sloki bariku ra engko wis biasa meneh. Ora apa-apa. Urip ping pisan wae, Bro, mbok abot angel lemen lho. Niki nyuwun sewu jamarahimakumullah. Karena kelompok beda, Pak. Niki orang ustaz datang, dia memberi nasihat-nasihat. Begitu kanca-kancane, heeh. Ya memang kowe rasa ngombe dhisik sampai sakitmu sembuh. Kok nek wis sembuh neh ya ora apa-apa. Urip ping pisan wae kok. Ya ngombe sithik-sithik ben awake isih greng ora ngono ku lemes awake dhewe kuwi. Nyun sewu Pak. Pengaruh. Ngeten iki Masya Allah. Jenengan biasa dengan teman-teman yang sering teng pengajian. Pak, benjing wonten pengajian teng mriko sinten sing ngisi niku? Nggih sarangan kali kula nggih diajak pengajian. Teng mriki jamarahimakumullah. Nggih, nggih. Lah dina apa to iki? Nah niki Selasa malam Rebu ngoten to. Ning Baitur Ridho kan wonten gadingan. Oh iya ya lali. Heeh, aku tak pengajian. Dielengke. Oh iya iki pengajian kok maghrib. Tapi akan berbeda, Pak. Kalau orang-orang nika kumpulane niku napa? Nggih. Misalkan sing suka burung, sing dibicarakan masalah burung. Wah, sok iki ono adu banget iki nek kene. Sok dino Minggu rame kok iso naik nek tingkat provinsi. Burunge wingi apik aku ngejar sing cak rawane umure batune ya apik. Dibicarakan ngoten niku jamarahimakumullah.
Sing kanca-kanca suka mancing, bicaranya yo mancing. Apa enggak boleh silahkan. Sing penting kita punya waktu kapan mancing, kapan ngurusan burung, kapan ngaji. Nek iso memanage, tetapi nek mboten saged, lebih baik kita fokuskanlah yang terbaik. Karena apa? Bagaimanapun kematian itu pasti akan menjemput diri kita. Jamaah imakum. Engkang terakhir, supados kelenjenan istiqomah, perbanyaklah doa. Kados pundi ingkang dicontohkan dening Rasulullah, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Wahai zat Allah yang membolak-balikkan hatiku, kuatkanlah hatiku itu untuk selalu ada dalam ketaatan di agamamu. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Nek jenengan apal niki dipun doake nggih kados ngeten niki, nek mboten nggih nganti basa Jawa napa basa Indonesia. Insyaallah Pak. Jenengan nek kados ngoten niku masyaallah. Wingi kula pikantuk tiang yang dia itu ke rumah ngaten, terus dia itu bercerita tentang usaha-usahanya. Alhamdulillah dia sukses Pak. Terus dia pun nyuwun nomor HP kula nggih. Pak Ustadz nek kepareng kula nyuwun nggih. Mangke kula nggih nyuwun nasihat lewat WA. Oh iya insyaallah Mas. Begitu orangnya sudah pulang nih kok, kula kabari gimana Mas kabarnya. Raketang nopo satu hadis kalau kirimi ngoten niku sebagai dakwah lewat medsos. Dia bicara, waduh Pak Ustadz, kalau saya sudah di tempat kerja seperti ini itu gangguannya luar biasa. Untuk istiqomah apa yang jenengan sampaikan itu berat. Kadang-kadang sudah terbuai dengan pekerjaan di sini. Doakan ya Pak Ustadz, semoga saya selalu istiqomah. Ting mriku Pak. Karena tempat kerjanya dia itu memang luar biasa Pak. Dengan berbagai macam cara seperti itu. Mila kangge mila jenengan sami monggo Pak. Wangsul ting kala wau kita mendapati wonten 10 awal Dzulhijjah, jangan sampai kita sia-siakan hari-hari yang luar biasa itu. Napa malih kados winginane nyuwun sewu ada dari Menteri Agama sing ngendikane ngoten niku kadang-kadang nggih nyuwun sewu. Yang dulu saat Idul Fitri bilang zakat itu tidak ada contoh, malah tidak usah kerjakan karena itu menjadikan apa? Ketidakmampuan, tidak menjadikan umat Islam itu maju. Sing niki malah pingine nek iso kongkon lebokno nek Basnas wae. Biar dikelola Basnas. Nyuwun sewu jamaah rahimakumullah. Kita kalau paham seperti itu, Basnas kon ngurusi nyuwun sewu. Sak kabupaten we tenagane paling wong pinten niku 10 apa 15. Ngurusi iki nggone si fulan, iki nggone si fulan. Apakah nanti bisa mbelehke sampai dengan nama seperti itu? Itu kan juga berat. Padahal bisa jadi di tempat kita ada tetangga yang tidak mampu, nyuwun sewu. Dia itu baru merasakan daging itu kalau ada orang punya hajatan atau nunggu di saat Idul Adha. Padahal itu tangga kita. Kalau kita repot, tonggo-tonggone dhewe sing bantu. Ora ngoten to, Pak? Apa-apa ya tenagane kita sakit sing njuk ngono. Begitu arep Idul Adha kok ngono. Mila ini juga perlu. Imam Syafi'i itu menyatakan bahwasanya kalau berkorban itu diutamakan di kanan kiri tetangganya dulu. Niki jamaah rahimakumullah. Niki pun isa nggih. Pun isa dereng nih. Sampun nggih. 43 kok. Nggih. Nika jamaah rahimakumullah dados ingkang kula aturaken kala wau supados panjenengan saged istiqomah. Yang pertama kita selalu tholabul ilmi. Yang kedua perbanyak amal ibadah. Yang ketiga berkumpulah dengan orang-orang yang soleh. Yang keempat selalulah berdoa, karena doa ini yang akan menguatkan Pak, menguatkan hati kita atas pertolongan Allah. Karena hidup hari ini itu banyak fitnah, banyak ujian, tantangan. Semoga Allah selalu memberi pertolongan untuk kita. Maka jamaah rahimakumullah, subhanakallah wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.